Amen. Hallelujah. Me volen fai mai Pilato. E te leilo ia Yesu ta msinonga Yesu. E te leilo e ia te au le pule. Fasa loto ai oi pe fasata uroe. Altala Yesu. E le isa pule ia te au vanga na wa mai lunga. Amen. Hallelujah. Anyways, le ala total noi me tau pule. Le ala e tahua tatu loa. O le atua tu mai pule. Amen. Tatu o mai loa i ke nese mua lo nam tau pue lusu ma le ono. O le tele au mea. Po o ma tau upu fitau te fia malama mai. O le afoilele. E toi ave atatu o le tua le amatanga o mea. Amen. A mata mai nale lau langi matangata male na mataleno tatu malama mai ai. Oh. Amen. Le lai i ke nese lusu ma le ono. Pai mai on fetalai ane leo le atua. I nā tātou whaia ia o tangata i lo tātou whātusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule fo i lātou i ai le sami. Ma manu whelelei. Ma manu vai whā. Ma le lau ele uma. A toa ma mea whetolofi uma. E whetolofi le ele. Amen. O na whaia lea le atua o tangata i lo na whātusa. O le whātusa o le atua na ia whaia o ia. Na ia whaia e ia o i la ua o le tane ma le whawhine, whai polusu ma fitu. A le whai mai i le matanga mai lava i le polkalame a le atua. E mi le i manawa i le atua le palpala. A whai mai a tātou whai al tangata ma ave i le pule. Amen. E se le matanga o fio me i a le atua. E a whai i le whainga al fofuanga. A mata na fai uma me ia malama ma me ese mata na fai la au mata na fai ia manu vai fa ma me uma I o sami man felelei praise the Lord to a ololea fai lole o tangata. Amen. E fai ma tangata wa ye uma me ia o laia wa I la au a ye ma soifua. Amen. Praise the Lord. Ia uma foi lea so ola ia lea fai mo atamu. Amen. Aisha, sau atamu ta pena o lela sau Eva. Amen. E sau la Eva. O iwa ye atamu. Amen. Praise the Lord. E foi na e foi lele tatou ye le I fai poipo. E a mi se tatou ali. Ia e tatalo mafuta tule tua e fa manuia o e ma ia manuia ngaluenga o lima e tausi ai e vale la sau. Tausi ai lau tautonga le la mai le tua. Amen. Wa e se me tuai mai lo to luona vai mai le tua. So le lo ta pena li o eli. A sau la fino fela no fo. A sau la fino fela o maiti o ame la tausi ta maiti. Praise the Lord. To fama mau. Al da tua al sisi ese. La fai mai e tatou fai o tangata I lo tatou whātusa. Ia fōlinga ia tatou. Ia pule fo I lātou I au le sami. E li whanau mai atamu whaiatu le tua. Le tua. E mwhai anō pule I a whamulmole. E mwhai anō pune no pule manu vai wha. Le ai. E whanau mai wa umana I el pokalame le tua. Amen. Le li le lava ia umanga luenga ulima. Au. Praise the Lord. Ia pule lato I o sami, manu felelei, manu vai wha, ma le lau ele ato uma, atoa me fetolofi uma e fetolofi ele. E mwhaina sisila ifo I le salamo e valu, ia vatua mau nei se wha mausali ai, ia me tau te tala noa iai, ia oni wha pia sole, ia o tope fo I mato e tawhari nea fiafi. Amen. A le te sila iai, le ia me tala noa tu I tawha, o meo le wha vai lungo o tuspa ia. Praise the Lord. Amen. Wa mfaina masal salo, mfaina ele talia ina sa uiatala. Praise the Lord. O stala stangat. Ai eva ailo ye yo le tutono le fionga pa ia le tua. Ia wole lola sisi mete alo ye. Amen. Pa wale me o tonu la isa pe fa pele o le tua lo wali. Amen. E fa pe o tangata keusiano o le upu le tua e o la tato. Le fa me Yesu elena me ai o la tangata. Amen. Asia, lango tangata elena oltino e olona nganga.
Amen. Tatou o nganga, o le tau te nofo i tono tino nei, o me aila le tino, e au ngā e o la tino lea. Praise the Lord. Me nā le tau te tau mawha e aso uma. Ia maua le whaasiri ngā mālosi, whai pēo na ola, ma whai whi au ma, ngā lue. Au le upula le tua, tusa o le me tau mawha na, mol tatou o nganga. Praise the Lord. Me nā mā nei e tele to e ka le sia ya, umama e na na filua sa uninga toi, alua i ma reiso. Amen. Tusa ya, o ka tama tatou o nganga le iaimu. Amen. Kingo, ese kingo kama. Aisa, langa le tau to angai whawhanga. Amen. Hallelujah. Telo isanga tala iai. Nā le whawhanga al tino lea. Au to tonu. Wai pewa. Oi, ia ola mali mali. Amen. Salamo e valu fai upo e wha, 5 ma le ono. Salamo e valu fai upo e wha, 5 ma le ono, tatu fai tau. Ia, tangata e te manatu mai ai a te ia. Ma le atali i o tangata e te asi mai ai a te ia. Wawa e wha mawalalo ane te isi o ia i angelu. Wa e wha pale ina fo o ia li mamalu ma le mata ngofie. Wa e fo ina ia te ia le pule i ngā luenga o a au. A wae tu ina mea umai lalo o na vai. Amen. Le ali me le fai mai il salamo i. Wa e fo ina ia te ia fai pue ono. Wa e fo ina ia te ia le pule i ngā luenga au a au. Wa e tu ina mea uma i lalo o na vai. Wa mea uma ia. Me umai e lalangi. Me umai e lalo nei. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E tele me tau pule. Au le pule la lalangi nei. Whai e le tua. Ua ia tō i le tangata. Amen. Ele i ave e le tua le pule i le langi. Le ai. O ia nai pule le langi. Amen. Hallelujah. Le pule la lalangi. Ia. Le lau tu mai i lo tangata. Praise the Lord. Ia, salamo se lau sulu 5, fai upo suma le ono. Salamo se lau sulu 5, fai upo suma le ono. Mana ia i o tatu sau ni ngana po. Wa umai fo. O fai ngā leo. Amen. O te tulou lava e afu alo tino. Tu sa po te la unga in falsae e malulule e condition. E umai fo aua parla. Umalo o futu i tulou. Amen. Le afu alo. Pol fa unga pea. Ia, ma atu loa na po. Wa ngalo na maiso o futu sui ai. Patamala. Amen. Ma na i o sa vili la sau. Wa ta fa sa vili e tu ala. Ia e o na pope wa matana. Tau fulu voi le mea pena. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O te pole, o pe umai fotato lotu te asa, o te alfulu. Amen. O tasi le mea on tato malamai, i le whaamalolonga malamana o le atua. A whapea nei, e peo la tenga lue sa, ka muta. Tau se e lau sa mala pai lo lima tua. Oi le tua whamolmole, le mole le tua, whamalololo ta lima. Ya, la launga lue mai le tua, whamalololo lima tua. Ai o tai au, e to tongu to talo lima tua. Oi le tua. Ma ti le antu ai na malololo lima. O le winga al whamtalanga. E te tau fo i o na whaongata to mawhauwhau. A whapea o laewa o tau fulupea. Ia, wai se ofu voi lele ia. Amen. Ai le whapea lo wal whasau fafo. Tau maua mai. A tatu mana o whamalolonga le tua. E tau fo tatu whal tatu wa. Ngale tatu pito la au i la le natura. I la le tino. Amen. Olea, ia. Foi le pese voi, ai me ai paleni. Ma me fa pena ma va ai me e so soani voi lele. E a voi lele. E o te solia tu la fono fa ale natura. Praise the Lord. Amen.
Te ua vai mai ua whai lau a. Whai tulau te akeron mafu angana. Amen. Ia e umai fōi o. Waru ese re fulu la tau ia. O le salama salau sulu lima whai upo suma leono. Ia o le langi lava e i lea li i lea. Au o tuina mai e ia le laulangi mo le whanau a tangata. Amen. Hallelujah. Te whatusa la whapeo le pule le laulangi. Amen. O le pule le laulangi le awa whai e le tua tangata mai a tu ulo i le pule o le laulangi. Le tutu vai tu mau ia sa na avi e le tua le pule. Amen. O tasi le o pe foi le tala kenese. Foi mai tatou whaia tangata i lo tatou whatusa. Amen. Lona winga ia, i so o tangata i le tua. Praise the Lord. Amen. A whapea la o le tua i le pule. E pule o ia i mea uma. Ai whai tangata i lona whatusa i so o pe o ia. E tawhoilana so, tawhoilana pule len tangata lona whatusa i se mea. Amen. Wa a pule le tua, ai whai e ia lona whatusa, tangata i lona whatusa, ai vai tu lai polonga tangata. Le tua pe e se me se le ata le. E whai mai oe whai lo whatusa e pule oe a le polonga lo whatusa. Pie lo so o ia oe. Amen. Amen. Angoi lole tua whailau lang. Tu oi matangata. Ia pule mai oina. Ai pule au i lang. Lau whatu sarea. Amen. Lea lau o tōlo i le tua. E ni whanau i le tua sisi. I li aisi fui atamu iai. O le fina ngalo lava. Tu no le tua. Amen. Tu uloi. Pea la leo. Tangolo avil tangata. Pule leo lau lang. O le fesili. O ai lewa i le pule lala. Lewa le tangata. O le o toi le tua. Amen. E le fai mai le tua. La ta pule fatasi. Le i pule ao aia. Amen. A le pule aia le lalangi. Sai le tua. A le uto le tua tangata. Amen. Hallelujah. Si le fola ke ne se lua lona fai po suma liva. Ke ne se lona matau po lua foi upo sfulu maleiva. Na amana ia e le tua lana pule le wa avel tangata. Amen. Tusa a whaongale pule tangata e ona le tua. E mana ia le tua. Aisea, lango ia le wave i le pule. Amen. Ia, le la fai mai i le kene se lua fai po suma le iwa. Tatu fai tau vatas. Ia, na fai a i le tua, i le ele, manu vai wha umalava. Ma manu fele lei umalava. Na ia au mai ia atamu. Ia i loa pe ni ani ngoa na te whai ngoa ai. O le ngoa o whai ngoa ina ia a tamu i mea ola uma. O lo na ngoa lea. Amen. La me ule whai ngoa i le tua ia mea ola. Langa lewa ave ia a tamu i tango ia e whai ngoa mea ola ia. Aisea, langa o ia leu pule i mea ola ia. So lala e mana ia le tua. Eisi si upu. Laua. Before lele tatu atu nei fale mai o la tu mai se unga ali tu afa nau se la pepe. Tau te le masani ai. Amen. Atla ia, oi. O kakai au le se kama po se kinge. Mai o le kinge. Oi Carlo fai so umai a oi. Mai o lua. Fai ngoa le kinge lea. Te musu a tau se ingoa te wafa ina sfina ngalo sisi. Amen.
e sisi e suafa ya pai fala. Le sisi. Le ia. Ai mai olua. Fai ngolua pepe ya pai fala welo. La tala lungali. E ke alua e ka ai afe mai fo fai ngol ma pepe. Ah. O ai oi. Ele ai sau pulle le a inga ngai. Ele ai sau pulle ke sau wai fai ngol ma pepe. Oh mai. Amen. Mena wa mai le tua me ola ia fai ngoa ai, tangata le ile pule me ia. Ia pen falongo tu ala falongo tu ale tu fai ngoa e atam. Sala fanua. E pele tu se ai ko inga ngwali. Mai me. Manuki. Eu pe fa pele tu sole. Ya awa ole ngoa fai ngoa le lila ole ngona ele to suia le tua aisa lango le lila le we le pule me. Amen. Hallelujah. Eu pe fa ya tu atamu il elefane e utilo le elefane le tua te malo fa mai ai ko ngai ngoa la fai ngoa ya au se yo fa vavau. Fe mai tama. Sorry elefangi kamalo le pule ya oi. Amen. Ai talo ngo. Ya lo vai point fai ngoi no. Amen. No le isi ngo so le moko yo ka ofo ya. Anyways ka ko kale. To le la to te vai tu la matanga. To le tu le pule le la langi tangata. Amen. Hallelujah. Tu foi le tua, fai na luenga fai ngoa me ola me umaia. Okay, ale tu aisa. Le fati no le pule la tamale na vi. Amen. Hallelujah. Ta tu mai lo la fenga ngofo. Tu e folo tu spa ifa mo le Yohane lo nam tau posuma lua. Foi pustosu matas. Johannes ful malua. Foi pustosu matas. Taltono le atele lavan tatu fisili o le atali le nganga le tu al nefia. Amen. Praise the Lord. Mise foi ya tatu ia tau te mai moa mai live stream. Amen. O Samoa man me tulanga lewe imta ti ya teknolosia. Hallelujah. Yohane lon tapu suma lua fai potosu matasi tat fai tau fatasi fa mole. Lo fa masino ina nei la la. E tulia nei le ali i nei la la. Fa mole o ai le sa no o le fetalai o yo na upuia. O Yesu. O Yesu. E fa fonga la tala Yesu. O lo fa masino ina nei le nei la lo langi. E tulia nei le ali o le nei la lo langi. O ai le tau e Yesu o le ali o nei la lo langi. Tatani. Ti apol. E se falongo le falangi e Yesu. O le ali o nei la lo langi. A vai la le aia o le ala i titi foi le. Amen. Wale upuale le whaanga i le tatua li i whaola o Yesu Keriso. O le ale, ala tu o le alapo. Amen. Ale whaalangi il ti apolo i po satani. O le ali i o nila langi. O Yesu le whaalangia. E whaia le whaingo le ta unga le li i o mele. Amen. Ia, sisile i fo li oane su fafa i po tosfu. Le to tele o tatou wa le van tatou tau satani o le li o nei lau lang o le li o nei lau lang ma tatou le loa po le hale mafu anga o fa ingoa o le li o nei lau lang. Amen. Johannes ful mal fafa i poto se fulu Amen.
O Yesu le fetalai. O le featau lava ia. Ia satani. O le ali i o nela langi. Sisi le foi le Ioane sulu ono vai po sumatas. Ele fa pena sasi fetalai nga Yesu. Eu fa pese le ai ese ale ese melan mafofo Yesu ese talalan sau fa fona fonga. Ai. Ioane sulua Ioane su family Ioane suluono le o Yesu la fetalai lava mtau le li le o le ali o nela langi. Amen. Ia, oi, Ioane suluono vai po sumatasi. Amen. Yesu i fola le luor ko ni te fa, lona fai upe fa. Luor ko ni te fa fai upe fa. Luor ko ni te fa fai upe fa. Amen. Tato fai tau. Oi le fatau o soina i tagata. Le upu na whangai na. Ua fatau o soina manatu o i la tou o e le fatu atua, e le atua le lalangi. Amen. Si lunga lau lima pa lau tuspa ia le atua o nei lalangi. Ai si lau minga na ye. O le ali. Amen. O le tua na ye. E o whapetania, the God of this world, a small G. E o voila le tua lea, o le ala i titi. O kai son. Te upu e whalangi i le li le. O le li o nila langi, o le atua le nila langi. Amen. Lan men tup. Pefolinga mai ise mena tup. A mata mai, o whai a tambu matangata il fatu sa le atua, a me ile pule, a o mai i, wa fio mai Yesua. O le ua, o tau i satani o le ali o nila langi, po le atua o nila langi. E lo te mai upu i ave iai. Le ale me utup. Ia, mo soani mo tatou, luka e wha, lona matau pue 5, te yo o i le valu. Luka e wha, whai upu e 5, te yo o whai pue valu o lo wha so ina, e le ti Apollo, ia le tatu li whaola Jesu Keriso i il mele. Amen. Hallelujah. O lea lai tau o whaososonga. Le tau whapetania o Jesus being tempted. More temptations. Amen. Whaososonga. Ia, tatu whaitau whatasi, whaipue 5, ono fitu walu whamolmole. Ia, o na veina ile o ia ti Apollo. Ma se emo lava. Na fai mai lea o ti Apollo ia te ia. O te avatua ia te oele nei pule uma. Ma lo la tau mamalu. O wā o tu ina mai ia te a. O te avatu foi ia te o. Iai. O le nei. A fai e te ifo mai ia te a. E fai ma au mea uma. O le tali atu leo Yesu. O whape atu ia te ia. Satani e. Inalu e se ia oe yo tua. O wā o tu sia. E te ifo le li ilo o tua. Wa na o ia lava e te au na iai. Amen. Hallelujah. O le meni o ta o le whao songa. E te tau o se mea fo le moi po se mea mawhai o na whai. Ina ia avea ai le whao songa ma se whao songa moni. E whamtala twapea, e le mawhai no whai atu ia te utou. Paloloa mea tō aho ma tō te talo mea te.
o matua I malosi me alfa so songa e te o te tango tuloa e ai le keke sukalaki le o luma. O lau tala ia, o le fa o so ina e ai le keke sukalaki le o luma. O le atouta. E le ise keke sukalaki. Esa. Le ise keke sukalaki. E mo ila lau tala, pe moni lau tala, o le fa o so ina e ai se keke sukalaki. E le moni. Aisea, le anga e leo se mea mwhaina o tango tu e whai. Amen. Ia. Se tatalo mai, ma losi al whao sosong, o te ala tu e si i le van, la le ai tongi tang. O la uia tala, o le whao sosoina, ai moni na whao sosong. E le ai, aisea, langa e le mwhaina o whaia. Eu penal pa o está sem no tongi. Amen. Tau mai. O le ala ta o tu spa ia me ia o le fa o so songa. Ana le moni. Ele o se fa so songa. Ele moni na fa so songa. Amen. A fa fonga la le fa so songa. Poi ona, e ona fai mai le ti Apollo ya teia. Tu sa o lewa ave i al ti Apollo lunga. Fa emmo iai, malo umalalangi. Lalo langi. Malo umma le lalo langi. Le na pule el tatu tama lea. Ata, amen. Fai melo lenta, o ne fai melo ti Apollo e tia. O te avatua ya te o ele nei pule umma. Malo la to mamalu. Awa ua tuui na mai a te au. O te avatua fo'i. I le o te mana o iai. O le nei, a whai te ifo mai a te au. E whai mau nei mea uma. Amen. Ia, tatou loa uma o satani o le tamao pepelo. Amen. E atu tatu pepelo ngata I al pepelo atam. Ma tua tumu e ngata I pepelo. O ilu tfad. Oi, sorry. Satan. Sorry, atam. Amen. Ana fa pela e pepelo atam. Sorry, Satan. Me leo te sau e ama mai se o tolu a. E o ngā i o se o tolu. Amen. E ste mi te watu lo. O whaisi umi. Amen. Ea. Ia paila leo wakaru. Ana pepelo lalfa so songa le sa. Po le whamtalanga le Satan. Mena no tato fai tau malfa upu e valu tali e Yesu. Ana pepelo la ia il fa so songa le amatala ata Satani. Fo nu fetu Yesu. E kalo fai si mea fia pule ele aia ma se pule ya oi. Esa. Na tali fa pena ye Yesu. Ne ai. Esa. La ilo Yesu la sa tala le lila. Dai lo lai te wai fotu Yesu ai pepelo lo na ele ia se pule avatu me si li wai fo mai be wai pepelo alantala la le o le pule le na tu ina mai ate ia o malo umalalang nena le fa langi ia Yesu mal tus pa ia o le ali io nei la langi o le atua nei la langi aisea o leo I le pule la langi. Amen. Le pule le na ave le tua ya atamu. Ya atu foi la sesitu. Fai le tua atamu lon fatusa. Ave I malipule. Tu sa foi la le falangi le sa falangi foi atamu. Il ma fo le tua. O le li le la.
Po le atua le o lalang. Tamai a. Patusa o le atua. Amen? Te toe whaitau alisi mea leo te le i le salamo e valu le tatu whaitaua. Whai upo e whaalima ma le ono. Whai mai le whai upo e lima. Ia so tangu e whaitau. Sea tangata te manatu mai a te ia. Ma le atali o tangata te asi mai a te ia. Whai upo e lima. A wawe e wha maulalo ane te isi o ia i angelu. Te lole upo nei i angelu. Le whaali liu e tatu tua a le angelu. O tuspai le whenga inga tuain tusi le ngangana a e peru. Te lole upo lai ai. Il ngana e peru. O le atua. Tusa le leia le upo na. Ma le upo lenta tu whaitaua i le kenese mua whai polusun ma leon. O na whetalai lea o le atua. Elohim. That's the same word. Upu lava na tasi le fai tusi wa e faia fa mawalalo ane te isi o ia i le angelu a le upu tauna iai i le atua. Elohim. E upu fa peto ina, sole, baru sikeli. Sole, sole. Se la fia kua e kako, tu e le angelu. Amen. Ai susu e iai. Amen. O le upu nā lei, Elohim. Amen. E tolus fulmaltasi fai upu o le mataupu mua kenese. Amen. Tolus fulmaltasi ona fai upu. Fai upu umana so se teime ta'u e le atua, o le upu nā lei whaanga Elohim. I le amatanga, na whaia le tua le langima, na whaia Elohim. Amen? Hallelujah. E se le maua lunga o le mawhauwhau le tua i lantangata na whai. Amen. A le fia afe o tausanga o lo pala tātou le angasala. Motua i mamau a tātou mawhauwhau. O ai tātou. Malsirwhanga le tua. O ai tātou. Ia teia. Lona whatusa. Na ia whaia i tangata. Amen? Elele, tua. Amen? Ia. Le alau tātou o mai i. O le rire, le wai le pule. Le pule le lalo lang. A o ngā lue hei lang o tuspa ia. Sutas tau sanga. E tele ia naisui a onga. Mai e kalesi SS, tautonunga SS. Amen. A kersiano e. Ia. A foi lele. Ia e tele o lat fesili. Amen. Ia o fatu. Ia. Sei uma tatu vasenga. Langa le fai fasol. Ele mwhai na o uma mel te metas. Amen. Hallelujah. So le la fai fasol. Uma lo tatu vasenga ele Italia lau fesili. Ia na saula i tata noa. Ia e umaifo. Lei mas fesili. Amen. Pa malosi foi ai. Ai se me tele o agree ai pe tele o ele tu sa malau tanto nunga na wai ai. Ia sau tata no. E tele mana o te fi nau. Au te sosoani ma le fe tala lo te fa sa fo ia o ele ato tota fa. Amen. O vat ina saula ia su mai tata no. Ai su mai mani au mau. Amen. O te sau e fi nau mai i tala istangata na whalongo ai. Po ni au filosofia o iai. Po ni a o e ata tonunga i sau miti na fai. Sau ai lo sau. Ai sa, o le sau fa, e ta fa ma le upu le tua. Amen. E vatu ni manatu ta fa. E vatu a me e fai mai le mau le tuspaia. Amen.
Au te sau masi I maini mau, I tuspa ia. Oi whaista tonunga voi. Musalemi, pon tuspa ia. Mamona, wai ese fo tuspa ia mamona, ia malta tuspa ia. Amen. Ele mfailanta tala noa, langa ese ele mena te sau I malau tuspa ia na. Ai ese ele mena leu te whalatu ai malau tusila. Amen. Ai fiat, ai la sa fesili. Ai ese me te fia malama lamai. Be te fia, fa pei oi te sao e. Sau, sumai. Ai sumai mani mau. Yo mai nei ale ai am se sio sau. Ai sea, langa e tali ale upo le tu. Amen. Amen. Praise the Lord. Ole, eila nei fesili ala. Na vele tu ole pule la langi a atamu. Ale la wota tu o mai. Ole wota e Yesu ma tu spaia. Ole ali il nei la langi. Ma le wa ile pule la langi le lila. Fesili lo, o ila na ve ile pule. O le tua, wa le tatu fai tau le Roma su tolu, o pule umalava mai le tua. Mantua, le temina toa I le tua le pule la langi il tangata, o ila wa ile pule, o le o toi le tua le pule la langi. E le mfailana ave le tua le pule la langi se isi, langa le se, ele o ia ia le pule. Amen. Ele mfaina e vese me istangata ele o ia te oi. Ele mfaina utango avatu se hafe ta la ia te oi, Paul nei. Mai la utanga. Ei lefta la langa le Donald Bank. Amen. Ele mfaina utango tu lo la utanga avatu le hafe. Tu sape mo to ia lofa ia oi. Amen. Ele mfaina ufaya aisea. Ele se me fai, ele se me avatu. Amen. O lono winga. O tangata le sa le pule le mulmuli. O ia la nana ave ya satan. Wa la ya ia. La se tangata la sa ya atam. Le pule la. Amen. Man, e si vai le. Praise the Lord. Pai mai e au nga I le tangata ma isuka. E au nga I le fulu. Fulu. Tolu. We say my Lord fanguna win. Amen. Yeah, they no pull out company or free advertisement. Praise the Lord. If I sabo. Tangol o fesilila. Le tatu lola, tangata lena ve ya satani, o tangata mulmuli ale sa ile pule. Amen. Hallelujah. Yeah. E foi le pule, yeah. O ile pule Samoa, ia le malo, palemia kapeneta, amen. Ia, e mo ila o pule mai le tua. E le tu sa o mai le tua le pule leo. Amen. Tu mai le tua ilea, tangol na vatu ilesi. Tau maua mai. Amen. E la pe tatu loa, a tamu la le na vel pule. La le sfesili. O la le taimina ave ata. Ma ngai o fesili. Tatu su e fo la le Roma e ono. Fai po sul ma le ono. Roma e ono fai po sul ma le ono. La fsosoani le maulea. Ia tatou, tau te iloa ai, o le ale taimi, na vatu ai e atamu, ia satani, le pule o le lalolangi, na vatu ia i le tua ia te ia. Mene? Roma e ono, lona fai upu e se fulu ma le ono. Tatou fai tau i ia,
ea. Tusa ea. Tusa se mea o tauna ilo umatangata. Tau te leilo ea. O le tau te tu inatu iai, o tau e whai ma au na e ana iai. O ana au tau te ana iai. O se ato e whao ngale, e se isi le upule ana. Amen. Te leo to e wha longo i se matua wha tulan whanau. Ei, a wha kulol me whai, anga mai. O lale upulo whanga. Wha longo, o lusta. Amen. Isi i tuspaia pertania ve mai obey. Amen. Tusa la, e whaitatu whaitau whapea. Tau te leilo ea. O le tau te tu ina atu i o tau e whai mana au auna e ustai ai. O ana au auna o tau te ustai ai. Winga a e ustai se isi lona winga o oe e au auna tangata na te ustai ai. Amen. A tatu one su engaluenga, tatu atu o fai mai le fono voi le fenga luenga la fa so nga luenga la fai aso ya la tu mal tanga tai luma ya ka ku luenga ge o leso o lua ye ko lua o ya ta ungo ya te mana ya o lua o e fulu le ta vale ma mai solo fa malama me pena ya pai fala ya sa alu e vele uma vaole au tafarpa Ya, bele mamena umalona tu saula ia tau te sime fai. Ya umalo ta apelo fenga luenga ala tele tu so luenga va pe le pule la. La fai melan fa tonu e sa vali tu lo fa. Va mole ala sunga le pule o le te sau te su luenga va mole pe pe mo sa fa no a tu fai melelina. Oi, le hai ele o e pule. O pai fala. Pai fala le na fai alwe vele le ba. Tau mau mai ele fe tau il mele. Ele usta i pai fala la ile pule tangata le fa e tangata i lalo ya. Amen. Na ya, to te leilo ea. O tangata to tu sta in fa longo yai e ave auto mau au na tangata na. It's common sense. Amen. To te leilo ea. Don't you know? Amen. Hallelujah. E mai tau mai la. Tau te leilo ea. O le tau te ustai mwhalongo iai. E a vea o tau ma au auna tangatana. Tatu whtango whila i le si tū o le winga o talana. Tau te leilo ea. O le tau te au auna ma usita iai ma whalongo iai. E a vea o tau ma au auna tangatana. Tusa leia ma le a vea tangatana te usita iai. Mapule ya oe. Amen. Make sense. E moni nata. Temi lava len fa soso e atamu ya Eva. Oi, fa soso e satani Eva. Amen. Ya leu tatu masani il tala. Pamatala telo taimi nga same pena olea lan me wanga sala ya tama Eva wala aya le fuo le la au na fasaina. Amen. Hallelujah. Le ala wa malama langi malama Samoa o le taimi lava na la ai le fuo le la au fasaina o le taimi na la nga salai. Temina la ai ele fu le la au fasaina o le temina na la solia ai polo inga le tua o le temina lava na la ai ele fu le la au o le temina na la le usita i le tua sa o mafam talanga na. Amen. Le ala wala unga o masani u falongo wa mawa ya tatou. Amen. Ai la le situ o mentupu al temiana le ala le o lava fa mtala ina ma le launga ina. Olea, le temi lava na ai e la uole fuole la au fasaina. E sao, temi na la le usi ta i le tua.
A le taimi fa ana na la usita ai i le filia le tua ya Satan. Tu salama le Roma le ono fa ipusuma le ono. Wala ana wala usita ya Satan. Wa vea lola uama au auna ya Satani a vea ma Satani ma pule ya la ua. Le temina na vatu ai loa atam. Le pule o lau langi saya te ia. I lima o le fili o le atua. Ma tato fili. Ta ua i loa, ma whaalangi i loa. O i ala lea o le ali i o nei lau langi. Lea la sa o le tala Satani i le whaososonga Yesu. Me umaia, ea, na tu ina mai a tea o le pule lea. O intu ina ia, e lo le atua o atam. Amen. Ina yo te ilaiti masano va ia volele. Va nau si tu fin matua. Ya o ingola la wala va ngo jazz ma John. Ya, este mi jazz la titi. Este mi tangi mai jazz. Ango. Ya. Ma tangi jazz. Ma John ma ta allo. John, Evel me o yo lo po. Jo tangi mai jazz list time. Jazz, me tangi. John me ta allo. John, my John, na tango ia mai ha. O ia nan tango mai ma. Jazz, mo tala John. O ia le ko tangi ia. Ana fa pea la tu Satani fao fa malosi mea atamul pule. Na sa wale tu, avel pule kam ko ki po. Ko ki lave. Amen. Aya, sa wale tu aya. La waya atamul pule au ti la ti atamu. Ol fa finge ngai mo ya. Amen. Mela na e lo lava fa mtalaina ma le o ina tangata. Pulele. Amen. En faina se sila i le Roma e valu fa i po suma le iva se yo lu suma lua. E le na o atamu ma eva na avea ma au auna pena tu ina i lalo o Satani i le teimina la ngasala, teimina la solia il polo inga le tua, ma le teimina la le usitai, ma le ana i le tua. Amen. Aya, na tuuina lava ma le lalolangi, mea ia, mea ola, manufele lei. Amen. Mea lava, sa pule atamu, le ala wa vatu i lalo o le Satani. Tango, me umai e lalo pule lea. Amen. Ele na atamu ma eva na lalo atam. O Satan. Na yei lava ma me yei lalo pule lea. Amen. Si lai fola le Roma e valu fai posuma le iva. E yo lusu ma lua mfa intatu fai tau fatasi i ya. Amen. Tatou mea na whaia le tua ea la e oima o ono. Aisea, ele ianga sala lato. Ele i whaalonga tā lato. Ele i solia lato. Se polo inga le tua. Ale utu i lalo i. Ma le wha moe. Il temi tu sa loto ai. La e oi ai. Le tua. Ele fea. Matou tele solia sau tu la fono. Ale ufa penei matou.
A tonu tau te vai tu la au mala ye le ni leo. Ai fa fonga mai le tu. Ai fa tala Yesu. A tole tau te tala mai e alanga mai ala ye. Amen. E milen sau Yesu la sini. Amen. E fa mai au ta ua. Tali o tupu, tali o tavita me bena. Yesu, a tau file mu, e alanga mai alai. Lai whawhafonga le tua le oi, ma o ono, mea umana ia whaia. Ai saule aso, toi whasao loto mai e le tua. Amen. Yo na afia o mame ola. La matanga ele isanga sala, la ta oto fatasi me ola, le liona ma le mamo. Amen. Ta ai va o mame ola. Manu uma. Aya, ina wanga sala, saulo ma le pule fau le lalangi. Fili o le tua. Tauanga oi, fasioti, fa omotia. A fia o mai mame ola. Amen. Ke ia si mamo e leka mo i fa mali o nga. Yummy! Amen. A fia matangi. Amen. Hallelujah. Sisili fo salamo e valsu malua fa ipo e lima. Wa fia umalalang. Elena o tangata soifua. Amen. Mea umalava na faia le tua a ao le tua. A fia umalava. Salamo e valsu malua fa ipo e lima. Salamo e valsu malua fa ipo e lima. Ia. La tau te leiloa. Elef ma fa fo I la tau. Sava vali pea I la tau le pou liuli. E whaanga e tia whaavai umalalang. Amen. All the foundations of the earth are out of course. Amen. Hallelujah. La tala le tua ia yopu. O fea na ia il te mino whaatatianga le whaavai e laulang. O ina whaavai le tua. Ame lo tupui. Amen. O le anga mea Hallelujah. Whaanga e tia whaavai laulang. Ia e se tala ne mau le maleko e fa tolu ono se yo fatasi e mi foi le na o Yesu malana uso o le va ai o tu a fatia illa tu fai ngamalang. Amen. Ate masa na mata o tau não fa uma pia. Ia ole matangi le E langa u tau sisi al taimi. Amen. Hallelujah. Le alawa wa fai nele wa ne la to fai Yesu tu alva ale wa fati alva fa fangu lo la so oa la feoti la ngoto alva. Amen. Le fe mai fa fangu la ia ia fai potolu iwa on tu la ile o ia mana vavao atu le matangi o fetala ia tu fo ile vai fa lolonga ia malu ia o na mate le o le matangi ile ua matua malu o le fetala ia tu le o ia te la tau seale me tu fei whapea. Amen. A tatu vavai le tala lea o le tala le o matangi fa natura ta vilingo sa vili me va pena. Le o saule fa, saule vasa. Amen. Fa fangu lo la vanga Yesu, tu mai lo Yesu tau tala ia. Tau tala le matangi, tau tala le vai. Amen. To malula ia le te amal matangi. Mai tau mai. Ele tu mai Yesu fa pea. To le fa fe kai au ko fa fangu mai. E makau kia le fa. E okay. Tama. E se me wele fie wa mai le matangi ma le fa. O me u sui lo finangalo. We le finangalo jalu sa tau ma le moi.
Umai mal tu spa ia. Amen. Tele yo tatu le sona I meia na faya Yesu. Ma mea le I faya Yesu. Amen na le fa penal tala Yesu. Le ngai le o se fa mai le tua. Ano se fa mai le tua tu mai le ia Yesu mai. Oh, ya wal fala blavel finangalo le tua. Su el fasila o fa o pe perta. Amen. Hallelujah. Yuta kalo fa mamafa la kupe ngai kisi ia e ke malemo ia I mamafa la kupe. Kia. Amen. Ele iala mai fo Yesu fa petu sa no pitalanga. Oh, o ka se fa. Takangi. Ule mele mafofo. Me mo ka me le fa. Ele fa Yesu tala Yesu ya Satan. Ele fa Yesu tala Yesu ya ile tua. Aisia, ele o se fa mai le tua, ele o se fa mai ya Satan. Ole pa wa le anga me uma. Le anga sala tangata. A fia umai nga luenga ona au. La fa e oi matangi ia ma ono matangi. A pedaço sio, oi kalo fa ngai ka ngaka, oi oi ngai fale fowi, oi. Tele manao ia lango pa wa le anga foi makai ka ia. Sau mal tsunami. Amen. Fa longo tunga li tala isi au na le atua li o tsunami mai le atua. O le tua nga mai o tsunami Samoa. Na umala ia le koe fa li wane le tua ia pa ia nelo mana fa mafana ia I latou o fa nonoa ma fa umatia ia mea ia latou mea totin e maise o ola wa mau fa mafana ia latou le tsunami na e o mai. Kwa ile fe tau ia kalo kamaso. O lau fe mai le tua, ko fa li wo fe le tua, sa la ia fa mafanga ka. Amen. Ele le tua piliota loina. Full stop. Elle va perdre. Elle est là, toi. T'es mis où, ma? Ah, nisi t'es mis. On va le faire, car, quoi, il a été, il va s'en se faire. Amen. Tafā uma. Mateo lusu malvado. Mateo lusu malvado, foi por su malvado. Malolo sai. Okay, ya tato. Amen. Wao ngalo sa ne fiafi. Ana mata la man sa mo sili. Mateo lusu malvalo foi por su malvalo, tatu fai tau fatasi ya. Ona maliu ona leo Yesu. Petala atu ya te ilato. Oh. Pamerti Apollo awana tu ina mai atia. O te mi refeta la Yesu. O te mi o to tu manu malo ma tu ngama. Amen. Saulo fai malantala le. O tu ina mai atia. Le pule o malava le langi, male lalo langi. O lona winga ya. Ele ia mua pule ia. O le fto atu ina mai ate ia. Amen. Mai la ia o pule le langi, male lalo langi. O isa ia le pule le langi. Sai atama. Lona winga tang no matama le pule le lalo langi, to mai a Yesu. Ale pule le lalo langi le wa ia Yesu. Oin tu ua ia Yesu. Tagata le sai mulmuti. Oi. Satani.
pule ka ko le ngoi fai ngoi. Amen. Hallelujah. O tuli vai mua ia na mua pai lalo. Ifo tuli vai ia Yesu. Pa ona tuli vai lalo monio oe o le ali. Le pule le o lala. Ai Yesu, saulo ya na uso. Peo champigni vole lo lala. Fusi pau, iko fusi pau mai. Champigni lang, pule la lang. Waya cha. Amen. Pai tau fola mas fai pe suluiva. Pai tau fola na so ai, wa na ngata ina le mea o I se ke leo le fale kong. Amen. E amalisi o wa umai ngape im sisi mea. Amen. Talainga muli ya Yesu. Amen. Tusa lau umalan talau tu ina mai tau le pule langi malau langi fai mai lo lea lana ekalesia yana uso. Maya watu lo lang. Tala yatu tala le. Papatiso. Amen. Tusa ya o le la fio Yesu le langi. La fio Yesu le langi. And tu una na uso. Po le ekalesia, la le si upu lafta ultus pa ia le ekalesia, tino o keriso. Lima mavae o keriso. La fio le ulu, e hao le ekalesia I le langi. E alu na fio la Yesu, ma ave le pule o le langi. Aisea, langa mana o mia I le langi, le mele la alu, le pule le langi. Ele mana o mia Yesu le pule o le lalo langi I le langi. Ele au ngā le pule le ilunga yo. O fea au ngā le pule o lalo langi. I lalo langi. Le lala alu ia. Ai tu ula na tino. E ka le sia I lalo langi. Tolo e ia lana pule le lalo langi. Ya uto. Muli fai longa ia uto. O te tulia te moni longa. Taimi mua lea. Wa mai se fatonunga fa pe Yesu. E tuli e stangata stemoni. Te fiu e sue I le whea ngai ngatuai. Aisea, le ango lai lalo tātou tangata soifua I le pule a Satan. Ali te mila lea wa fio mai leo Yesu maua ia ma le pule a laulangi. Wale o toi le ali o laulang. Wale o toi a Satan. Le wa ia. Tō mai loa ia lana kale sia le pule le laulang. Pai mai loa. Lo ingoa tuli e se le lina. Fa umatia lo nu umo tangata o na lei sa malamalama. Mele lo malamalama I to tele o tino ke visa. Amen. Amen. O ila le wei le pula lalang. Vai le tamilong o le pula lalang. Tai le tua lamtang. Pasia tu le tua ya atam. To ilalo atamu tu watu ti apol. Sau Yesu man malo ya Satan. To e fo le pula lalang ya Yesu. Ai tango Yesu tu ilana ekalesia. Aisea, o lana ekalesia le la whaia lona finangalo lau langi. A le la alu ia I lunga yo. Alu lama ave le pule langi. Al pule lau langi. Tusi lau rima vape. O e nai ai le pule lau langi. Tatou tino ke wiso. Na o tatou wa. Tangata o le tua, tangata u whao laina. I le lau langi nei. E fefe ia Satamu. Satamu. Matau satani, satamu, aleu satamu.
Satan, fefe I Satan. Ele fefe Satan is palmia, ele fefe Satan is peleskege. Ele fefe Satan is fenga malo. Asia, wa vanga na u faula inal palmia faula inal peleskege. Ole al malo fa fefe le yo sakan. Asia, langa la we ala ko velat pulele. Asia, langa la u faula inga. Fa na fo win. Tau mau mai. Mena le fai mai ia le upole tua le luole no foi ngā tupu. E fitu sufa, if my people called by my name will repent, seek him. Nala ia lea, I will heal your land. E fa fonga mai o ia, mai pamalolo. Amen? Pamalolo lea, pamalolo le tunu. O ile fe mai talo ti ai. Pale mia po le on tangata kelsiano. Tangata fa na fo wina. Au fa na fo wina la le pale mia. O ka. Wattu fo talo pale mia. Wattu fo talo ale kapeneta ia. Ao le malo. Amen. Fa fonga ile tu. Amen. Yes, yes, yes. Mena le fai mai la popo inga le apostolo Paulo e a Timoteo ia mua o na fai talo maulenga ma paftai mo tangata uma ai mai se ila tolo ia le pule. Amen. Hallelujah. Ia la fa pe tu is from talanga Fafefeo na maua e satani le pule le sa ia atam. Wa usitai atamu. Ia satani. Tu inatulo i le pule le. A fio ma Yesu. Le i fa tasi se teimi. Na usitai Yesu ia atam. Ia satani. Amen. Lono winga ia. Ele I lalo fatasi Yesu o Satan, ya Satan. Amen. En fayanto eva tua se maule stas, mu moko inito e lua fai pu evalu, mu moko inito e lua fai pu evalu. Ia, o le mea na le iloa e se ali e tasi o le neila langi. A wana lato iloa, po ua lato le fa sata uroina le ali e ona le manuia. Lau te le iloa. Ana lato iloa. Lau te le fa satore ina Yesu. Tau mai naea. O lato mese se. Ua fa satore Yesu. Fa pea lato la fa satore fa sioti Yesu. Umai loa. Wese tu malalangi. Finisto. Amen. Ai mulmuliane. O lato iloa. O lato sasilia. O lato lapelea. O I na tupu e lo le fale tonu ia lato. Aisea. A o iai Yesu I le tino le tangata. A vea ia ma tangata soifua. A tali o tangata. Sa iai ava noa e whaoso oso, sa na whaoso oso, sa na whaoso oso I pea. Ina I o sta ia Yesu ia lato. Mantua, au sta I loa, wai lalo loa lato. E fasioti la e lato, Yesu fasatau. Ele usta Yesu. O le maliu ai lau Yesu. Wa umai loa malatu avanoa. E whaososo a Yesu. O le loa masa avanoa. Amen. E ia maketi tuai le sai ai. Ia la tuli manuna. E fai le mu. Talonga veo le mu. Tumu ia e inu ale ava voi le vaenga na mapa ya talonga mu mu la fa ta unga mu fasi voi e masani ni tuli lo tina ta do fata o la tu mata na tu so le vave le mu ai la lista longa na lo so le na mu kwa al fasi pa mu fo ai ele fa al wa kwa fasi mai la kule fasi mai le I umia ngal koe fasi mai al wakulo kasi lua kolu fa lima ongo fiku umar kalo
Whapea lau ka male fasi o le ala malo. Ai le loa, lai whawhau mai le fasi fiku ikua. Whapea ki Apollo wai fia i Yesu. Amen. Ai papa Yesu markalo. Mai, anga uloa le whasakau lo ingo. Ma ngai ase au fasi malo le loa le mea lai whawhau mai ku. Amen. Ia tu e vatu ala se whamtalanga lea. Na se whamtalanga lea tatu mai ai loa. Amen. E le ai lava. Se whamatalanga o i to tonu o le whea ngai ngā fōu. Ai maise o tusi na tusi le ekalesia. O whai mai ele tusi pa ia i le ekalesia politino ke riso. O la o whatu tua. E tatalo ia Yesu po le atua. E sa ue whaise mea ti Apollo. Tau tia nā whamtalang. Ai moni whamtalang. Ai sa ili ai. Ei mo se mea o ye. Awa mea lai e. Nā whamatalanga lai ai. Ia oe. Tangata whātua, tangata whanau whauwina. Le tino ke riso. E whai e oe. Se whātataunga ti Apollo. Le whai mai Yesu, o whai longa ne mulmuli a lai tau, i lau suafa, i a la tau i whātutua, i lau suafa, o te alatua e tūni tātani mo tau. Le ai, mai a, tau te tūli a i sātani i lau mua. O e whai el tūli, o e ma. Amen. E wheso e whawha i pua, le lau tanga whai tau, o su elo tu spaia. O lofa tau le la va, le lau tanga whai tau, o tau e olsu ia. Amen. E wheso e whalu su fitu, a ua fo nei tu ina atu e au tau se mea tu mau ai, e mau tu al ti Apollo. Se le kua la mau kur ki Apollo i lo loko. I lau whangau, i lau whapoi ponga, i lau ministry, i lau pisinisi, i makoi kalesia. Se sao Yesu e whaise mea ai. O le whamea Yesu o e whaia. O e ma. Au atu e isa wano e mautu ai. Amen. Lai sau altia. Whametus pa ia. E pise leo na tangi sau su. E se sina te aina. Lai sau abea. E po e loa e lau vanga le la kupule. E le iloa. E le iloa. Vai le la mau kui foa. Le u mau kui foa. Mai. Mau le svanga le ai. Amen. Eise malama. Lai ka kalo. Alu prayer meeting o inga. Jesus sau fa mo le fio mai. A fio mai. Ma losi kele. Ma losi langa sala nia fio anga. Ma losi kele. Ma losi le. Ai maliwanga o kupulanga. Mea Yesu. O mea tau te fusifusia laula. Fusifusia meilu. Mea tau te tā lape e whaatanga i lalui. E whaatanga fo e lang. O e mua whai il fusifusi mali tatala. Tato. E whaatali mali langi tatu me whai. They'll back us up. Amen. O tuli al ti Apollo. E le fefel ti Apollo ya o e ma. Suafa Yesu al wese. Leo mai a angelu. Ia whafolo mal mawhala. Leo whai akud kama. Leo whai akud kenge kokeas. Mea nā le tau te leo wā ai atu ia. Amen. O me lo vai tu la usta i la wala to. Se mi se fafa i po fi. Oi. Kamo Jacopo. Pa mai a au o le mele i auto nga wa ia le tua. I auto te atu ti Apollo. O na sola ese ai le o ia ia te auto. O ia fa il te. Oi? Tato? E lo fai mai, que kalo ia Yesu fa mole fio mai que ele ali lá. Amen? Ia male mo pe tau lima fai pueiva.
Ia, mata ia whai poe walu. Ia o tau whatuatua, ia o tau mātala. Ona o le ua whai o tau mona fili, o ti Apollo lea, o lo whero luai o ia e pei o se leo na tangi, o sa ili se tasi eina ia. Ia o tau te e atu ia te ia. Amen. O lai sau e pe ai oe. Alo whaliwa, sua whai e sua albase. Mai, Amen. E me lewa me se misi I whai mai. A tau te atu ti Apollo na sola e se aile o ia te uto. Matu whaliwina tu se to ina na lai I tonu maulea. Amen. Le winga la o le ngana e leni. Le upulai ai. Le lai fa Samoa e tatutua ona sola e se ailea o ti Apollo mai auto. Ele o maua tonu ale nganga o le upuna I le fa Samoa le sola e se ti Apollo auto. Amen. O se matu whaliunga la tau lata I le nganga al ma le winga o le upuna ai. Ia auto ti te e atu ti Apollo. O na angi au sulsulu ai le o ia mai auto. Vai lau fasimalos. Wal sola ese pe a voile leke sola mai leo. E leke sola voile li maua oi. Amen. Le angi au susul. Pole se polo sulu a sulu ako e kulunga ko ai le pa wa. Le si pico. Amen. Aisha makua I fiol. Amen. Fiu le ngu e kulia. Saul for le fiau. Se la moenga foi fiau. Viola. Ko nga angi ele. Jona love telo fa na ole tua. E kankala yang. Ai lo ki Apollo la kola. O la tola solais. F. Amen. Tafa. Ke alvalu. Pamalulu watu po wa te alo te mito fa ne fiafi. Ono umita tu se. Ia se tu watu pe langa masai fo no la unga ina isi e kalesia. E la unga umma ale fa umma tula e te lo to fa pe pe yo shortcut e ka ko ta fasul. Ole mai a ko ale mea o kipi e pasi mai le pizza wa e va ngo misi e la le mai. Fa fe kai ko mo le pizza nga mai nga po. Ka. Maka ukia le. E fai ese ka ko po se. Ole maka ukia le pizza. Fa fe tai tele a tua lava. Amen. Hallelujah. Ta tota mau hao ulu le ainga. Tasi nau tatu mtafa yoi, leo tatu ainga tatu whanau. Oni sao atu ti Apollo. Amen. Me se foi tatu e le pule. Pule afia anga ma pule. O le tatu pule na ila le tino, e ei fo ila le anganga le pule na. Fai ina e fasa ina, fusfusia, ali, tau te le tau matangata, tau te tau mali sili. Nganga le hanga le langi. Amen. Hallelujah. Nganga nao lai tua o tangata. Praise the Lord. Ia le tua aftai tele nefia. Pa fo idvi inga ia te oi. Pa ave lau upu I lau e kalesia lau whanau. Tino ke visu. E tonu fo iwo sulu le malamalama o le nganga o le tua le nganga pa ia. I loto mwhina ngalo. I mea e ao na mato a apa atu mwhao ngai na mato upule. I mea ta ua o na mato malamalama. Ma whao ngai loa. Awani a vei mato na tangata e whaalongo le upu. Ai a vei mato le ngata le whaalongo. Au tangata e whaatino ma whaia le upu o le atua. Po ia tuai le vei inga ia te oelo mato tamai. A nganga pa ia. O le pule. Wai tu mai mato te to tasil tino ke visu. E le whapeala e mauteo a mato e pule le whaangai na whaangai le pule. Mauteo te whaif mea whaalongo atu ia te oi. Tai e oi mato. I le tonu ma le whainga sao. E whaatino ai le pule wai tu ina mai e mato. O lo afifi mai lea. I le suafa o le mato li whaola Yesu ke riso. Le ao leo le ekalesia. Taita maa I ia lava oe le tu ai le neafiafi.
I le suafa Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Ia le atua. Whai tātou tūlai mai, whamone mone lama. Au tūlai mai ai, tātou ainga whoiolo mai mō mai. Hallelujah o te loa ua, te le se whisosoani mō tātou le upo le atua. Olo ola pēa le tala lea. Wha umatia tangata o le atua, pēa le isa mana malam. Whaftai le atua o na o la whaungaina o la na au ona. E sanga whaasusulu pēa le mana malama o le upomoni. Ia I tātou o le ahinga o le atua. O I fo iwa wha mausa li na ilu tātou titununga. E anga waa tātou umo tangata whanau wina. I le pule leo. E leo se pule au mai tau o le whaife au. Mala au whai tofi. O le pule tu ina mai mole tangata whaatua tua. Le ua umo tātou whalongolongo le upo le atua, ua matua maninoa, e o fo i o tātou ahinga mai mō mai. Au yes tangata e leo tari tonu, e le tatauna ia hia le pulele. Ia e manatua, te le i o le vava aia le atua ia tātou ma le tangata na whai. O lona winga e atangia mai I le ahinga o le atua, e mawhaia oe na e whaia. Le ua manino, le ua whaaniani mai, o leo wha mana malama, e le au mai e fwoi mai se stusi, au mai tono le upo le atua, toe pāu ala le vaenga le toe. Toe au le whaonga. Toe au le whaonga. E leo se pule a mai peo se mea lo fwole le mai e teu e tātou pusa tu lou la. A mai e whaonga. Na winga o le whaonga e tautala. I le fili. Amen. Whaato I lalo ina. Ya awa ne isao mai o tātou ainga. Au nei sao mai a tātou whanau. Lona winga a whaina e te tū lai mai a whaifoi oi mai mō mai tātou a hinga matino ke riso. A oio se tangata whanau fo wina to e whaatua tua I le atua. O lona winga, o lewa ngā waa oi le pure. Nei a oi? Nei a te oi le taimine. Se si mai lo auta mataura a hinga o le atua. Tātou foi lo tātou overload. Tātou foi lo mai mō mai. Hallelujah. Ia e tarotalo ia ilo wa ao. Hallelujah ma e whaape hatu tau maa whaafetai. Wa tātou whalongolongo le upo le tua nefia fi. Te lea I o whaata mio sanga. O le ua whamatala I le po tasi. Ai fia afe tau sanga whaata amilo mai le mene nei. Le ua o mai le tātou hunga tupulanga whaafetai ai le hatua. Hallelujah. O le anes tātou me whaute apolo pēna le ai le pule le nei. O le ai tua hato tātou. Le tua o le pule le. Le whainga maa loa le atua. Hallelujah. Tātou mata ina I leo I le awala. O le taime si I le limo le leo e tā ofi le tāwale. Nai e le force ngai tu o le leo. Hallelujah. O le whainga māloa Samoa. Nonga wino nai e tu o le pale mia ma le kapeneta ma le whainga māloa I tu o le leo. O le taime si I lo lima matusi lo lima le ti apolo ma satani. E aru ese mo tātou whanau, mo tātou ainga, mo tātou tino. I mai ese ma mea umalavo. Le e tu o le whainga māloa le atua. Le pek apinga tātou so se taimia. Na winga o le taimia, wai whaafonga mai saunoanga le whaia onga le whiawhine. O le taimia te whaapea tua, le swafa ya sua lu ese. O mai lo angelu vai, whai lo le mele o whai mai la tari o le atua. Whafolo. Onga le pek ap tātou o le mālo le atua. Mele tau te leo tātou loto. Aena tau von tātou whaapea le atua. Whaafetai. Whaafetai o tui na mai I atea. Hallelujah. Tātou whaalongo le maule no tau whiana nei. O le tau te tuina tu iai o tau te ana iai. E tau te ustai fo le o tātou ana. A tātou ngā wai le atua pe tusia Jakob. Amen. Tātou te ana I le atua. E whai fo le atua nā mao iai tātou. Amen. O ia le nā, whai mai, e mua ngā wai, o na to ate te e leo le te apolo. O na hangi au suru ai lea. O le ata wa aia nau te apolo iata. O na tātou wa aia I lea se ahinga le lei, se ahinga mautu, o se lotu le lei, o se e kalesia mautu.
mai malama lama ona tangata. Ke usiano o le toi upu le pone o satani. Au nei sau satani sken tato whapesaka o maia kako o lele o malama lama le nida. Ai sken tato satani. Va viano so mamao awa aisea o lo tato malama lama i le pule. Hallelujah. Silo wa au mai whaata i mai le tatalo le nei. Fai mai lo loto ato, tato ainga fo lo mai mo mai lungo penga ta fai langi. Ia fai mai le ta en lo loto. Le atua whawhetai. O whalongo i lo siu fofonga ni nei po. Whawhetai ua au mai ese malama lama i atea. E ale le pule ne foa i mai. E hao na o whao ngaina. A o iai le neila lo langi le tu mau. Soani mai. Tai atea. I le whao ngā hina o le pule. Whawhetai le atua. Ono Yesu Keriso. O toi o mai iai le pule i atea. Whawhetai lau upuru nei pō moha. O le a o whaia e peo na ia whetala iai. O le a ustai e peo na ia hao au mai. I le suafo Yesu. Amen. Whao ngā nei pule. Hallelujah. Lona winga e a oso le mai te moni lo fale. Au nge koe whapea se e vile kua pasta po avango. A ye tau tala lo iai. Amen. Tau tala i le mai. Tau tala i so se mea i te iloa le i lalo o le pule. Wa whaafo i mai e Yesu. Iai tato. Tau on. Hallelujah. E le mwhai tato upun whaafetaia le atua lea. Pea tato mana tu natu. E eile e sau noanga le whai a onga nau tau fia pōnei. Fi afe o tau sanga o tatou lo pala ma tatou mamao pesa i ai ua le anga ua maua la lalo o tatou ua le lo tau i eis tatou whaitaunga tau te whapene. Tono mea foi leo lo whapene ona tele tangata e le tele tonu ina neia o onga. Ai ona pole hara maula lo re tūlanga sa tatou i ai. Sau wane atu hana ia ke riso iso. Toi whatau nuulana polo misi mo tatou. Saune a ngai lo maota mo lo lawa mai fo tato ainga mai momai. Halu male mautinoa o lo ia te oile pule. Pule ale tangata whatuotua. A whai fo ies tangata e le whatuotua o le pule ale tangata whatuotua. E au na tato whatuotua. Amene. Si ilo a auma e whawhetai atu. Lela au su tato pese le whai o tato mafta. O le pule te pule le maina ia oe. Pule te pule le ti ngaulo ulu, te pule le ti ngaulo tua, te pule le fever, te pule le cancer. Hallelujah, te tautala le cancer, te tautala i le mai liu, te tautala i sosa mai. O na naua ia te oe le pule mai le atua. E leo se pule i se tangata, a o le pule ngā luenga ale ti apolo. I just want to thank you, Lord. Mai le ta ele lo loto te whapea tuai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just want to thank you. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Sing it one more time. Tato whaftai dei de tua. Thank you, Lord. Thank you for your word. Hallelujah. Thank you for Holy Spirit. Thank you for your help. Thank you for your word. Hallelujah. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you.
I just want to thank you. I just want to thank you. Thank you, thank you, thank you so much, Lord. Hallelujah. Thank you. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Talo la yo wa au ile tua. Tato loto fa fetaile ile ni. Ono le mawalunga lan silsila ya tato ol palali ona ngaluenga. Wa ya tu ina mai ile pule ya tato solia ingata makalova mai Yesu. Ele ai ama semeta se afa ina tato. Hallelujah. O fa longa to sa nuanga fa ya ongal pol nei foi mai. Fa le lave foi la tino keriso. E tanga tortino keriso la yangi e murmule to satati. A le manga yo menge. O le angi au sulo satani fa peala ke murmule a kuiku. Ai leilo. O le suafo Yesu. Nga luale fa pea ai. O le me matango fio le alu saka. Al mea to ilalo le halu ka ua ai muri ko saka. Si ilo lima tau mai fa pe mai. Hallelujah. Wa ur tangata manu. Fa fitai le tu. Wa to foi mai le pule ia te. Pule ar tangata fa tu. Amen, amen, amen. Amele pati fia yo wow. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Famanuia telele tua, famanuia tule tua tato ainga mai mo mai. Ie nai tato wo pa anga ia share tato wa onga nei share lunga lau timeline mataka ia wo ia fa so ina ia faim famlianga mo la tato ainga fa ftai mo lau time fa no ele ngau tato wa fia fin nei e voi time fa pe wo umi ai umi a ka kero lo umi onga manga ia o po le tu ia sili fa ftai ele au ona le li ia sunga fanya onga Tafā Asi Faamatala ia fa ftai mo lo time mo lo lua fa no mai o ona o lo lua no lofa di tino keriso tinga alma mau ia o lua nga i mai lava ia ona tato maftanga ai mai se le fa nga ina lo lua soifua o le talo le li ia mau ati de pelo lua malos awal au nanga le tino keriso fa manuia tele le tua ia fa me foi le tua tato ainga ya tato fela ile solulu ia vono tato fela ile solulu tato sa grupo i fane la uniu